তিনি হিউম্যান রাইটস no তিনি যে program tongmani TPF rongni o jago coverage khaina bagai sajakmani yaglo ang media person ngai ang khaikya o jago hingkai borobai baksa no coverage bo khaikya rally no coverage khaikya rally coverage khaimani yaglo gotikai kumulung tike tukmali hati tike thangai nei akoi main building tike thangai firogi phaikya oboni yaglo boro gana saka khumbu academy o program nai hinai hingkai o program ongna ni jago no ang ga thangno thangai nai ani bike no field ni motamoti hasala no ang parker ka hingkai parker mani yaglo ajago ani handicap kaisa tongo hingkai handicap ajago bike saka no berajak hingkai ang coverage khaina bagi boro khabi tongmani no coverage khaina bagi ang buskang agugi thaka handicap ka bike no kalangi thaka hingkai aboni yaglo borno coverage kai thaka boro ur ke khasi lai nei phalika hingkai phalemeni yaglo ani bike se sabai jaksu last to ang mana khaya ang jenu phaikan kai ang mana khamen yaglo boro gano buna nakya kai ang boto ani sak samlo gai ang ma kharka gai kharne thangmani yaglo boro bike bokoka tarpore azgani handicap kaise tongmani camera kemai thaka azagani abo tabuk sabo naka moto saitomanya hingga kai aboni bagino ake ang justice nayo tangi oba haisini media person rok joto jagan attack khaijana nang ang tini ang nije khud tongtu disa attack khaijago boro baksana coverage khai tongisa ang attack khaijago mane boba hai justice ang boba hai ang ara ekdom mismili jalia ang ekdom justice nago oba hai ro beleno chaya klai sine tirpro uram no oba hai ngo media rok jaga attack khaijago chamo khaijago om beleno chaya hani bagai ang justice nayo abo simia camera bike simia te aro ani camera switcher bo tongo camera switcher bo bike sabai jamani yaglo no camera bai baksa no kamai thaka amo bego dajak tongmani ajako oboni bagai beleno uram sini media rok beleno satok pitok khlaijago jaga bujago bothar jago obono tine beleno ang khorang ti sanani musugo tai ang justice nayo beleno kotor justice nayo